selu kad muško dete naraste da je veće od puške, to odmah znači da je zrelo za rat. A ratova je uvek bilo koliko voliš. Ljubila sam se ja, s muškarcem. Nemoj ti meni muško je muško, s kim si se ljubila? S Deda Bisom. Tu, crna nadice, zar s Deda Bisom? Zaklinjem te, Zagorka, da ognjenku i malu boginju, onaj tvoj Deda Bisa izleči od nevinosti. Neću ja s tom drtinom. Nije on drtina, mila Ognjenkice. On je ono pravo starovremsko muško. Ubice! Žene, čekajte! Mogu da vam dovedem pravo muško. Mnogo bolje od Deda Bisa. Celo muško sa zubima. Zmijski jezik otrovni. Otkud njoj muško sa zubima? Kunem se u odjek u babin grob. U dušu babe moje boginje se kunem. Imate 3 dana da se vratite. Posle toga znate šta vas čeka. Smrt ste mi upropastile. Ima da me vratite u grob kako znate i umete. Ste čule? A ja mislim da zemlja bez muževa postoje samo u bajkama. Muško! Ostavi, gledaj muško. Čovek od... Čovek od čelika. Charleston. Deco, nabavili smo 2 muškarca. Meni samo jedan treba. Onog drugog ću vama da ostavim. Ja Dragoljuba volim! Ja ga volim. To je baš divno, dušo moja, svega mi volim.